Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Anndaa non si ɗon mari tan, si tawi hara woɓɓe no faalaa lanndaade ga. Naam. Allah. Ah, bisimilla. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray nandirɗen non, haray Alhaji Jemɓe ko ɗo bayan an woni hattude. Jooni kadi, haray kala marɗo faalaaɗo lanndaade question, ko ɗum woni lanndal, haray mo waawi waɗude étoile 61, ko ɗum woni étoile, star 61, inchallah. Ɓe jaabano en mbele ko Allah newinanni ɓe, inchallah. Jooni aɗa lan udditande adii ɗon, inchallah. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi, ɓe maaketeeɓe Muhtar Ba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaadu no jenti on ɗon. Awa, min question an o ustaadu haray ko fii o affaire riya, ɓay en anndi ko ɗum ɗo woni shirku toso kon, donc waɗigol piihun hara ko fii yiingo, hara ko fii yo goɗɗo welto, hara na innugol ko fii sabilillahi wa lirrasuli. Jooni si julɗo no wondi e sifa ɗin piiji, ko honno o gerata fii yo ɗum iwo makko, ko honno watta ton, ko du'aaji woodi ko o janngata, ka hara ko honno gerta, parce que kanko tigi haray mo felliti, piiji o waɗay hara ko yiingo o waɗiri, na fii sabilillahi wa lirrasuli. Haray ko non question an o. Naam. Aya, barakallahu fikum. Haray ko adii ko mi weltani ko Cheikh Muhtar Ba, yo Allah winndan on baraaji ɗin. Haray ko wi'ɗen kon huunde wiyetee ko riya. E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki en, wi'i en wondema shirku on ko mawɗo, ko shirku mawɗo e shirku toso, ko mbi'en shirku toso kon ko yiingo. Jooni non hiɗen anndi Allah wi'i yaafoto piiji ɗin fof, so wonaa shirku e Allah donde maytugol e shirku. Haray huunde nde feƴƴaa sinaa yo on tigi wakkilo ɓurta laɓɓinde anniye muɗum on. O waɗa ko waɗita kon sabu Allah. Ɓe inni wo so on yi'i Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i en juulu haa gayne, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si a salmini, ya attoro wi'ede astaghfirullah, astaghfirullah. Ko fii hew sifa ɗii ɗoo piiji fof, si tawi yiingo wonno e muɗum, ma faljere wonno e muɗum, fii yo Allah yaafo, parce que ko Allah juulanɗaa. Donc, si naa ɗum, si goɗɗo waɗi ko moƴƴi, so gayni ko yo wi'i alhamdulillah. Kono ay goɗɗo juula haa gayna, o wi'a astaghfirullah, so gayni. Ko fii honɗum? Ko si tawi faljere woni e muɗum, ma yiingo wonino e muɗum. Ko ɗum waɗi haray golle julɗo ɗen, si mo fuɗɗorde yo laɓɓin anniye on, o anniyora sabu Allah. Ko si o geri, o forsi wonki makko kin, tawi ko sabu Allah o waɗiri. Ka hakkunde golle ɗen, o heɓeydi, o heyɗintini anniye on ko sabu Allah woni waɗirde. O gayni, o wi'i, "Astaghfirullah," inchallah, haray ko ɓura jorteede golle ɗen, haray ko sabu Allah. Hay si tawi seytaane miijinii mo wondema ɗum hinaa sabu Allah non, kono ɓay haray kanko mo anndi ko sabu Allah waɗi, inchallah, haray arma ka Allah subhanahu wa ta'ala jaɓana mo golle makko ɗen. Naam. Faamike? Ay, miɗo faamike jooni, no woodi wano du'aaji ko wano ko goɗɗo wano jantoto sifa ɗin piiji ni, o fii yo Allah senndu mo sifa ɗin piiji, hara si tawi mo wondi e mum, hara kadi ko du'aaji ni, hara ɗi o tuumoto e mum. Hii, haray wano ka Hisnul Muslim, e deftere nde annduɗen wondema ɓe wi'i ko kuur wonande julɗo, haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no janti du'aaji ko nanta sifa muɗum nokku goo ɓe maaki, "Allah, mi torike ma nde mi sirkanay ma, hara miɗo anndi, miɗo moolo ma kadi nde mi sirkante ma, hara mi annda." Ɗii ɗoo haray ko du'aaji moƴƴi, haray no nder ton no winndi e Arabu, so yonti ka haala mum kadi waawi, mo waawi du'aade ka haala makko. Miɗo toro ma ya dandan mi sirkangol ma hara miɗo anndi, miɗo toro ma wata nanngitir, wata, ya dandan kañum kadi mi sirkangol ma e hoore hara mi annda. Ɓay en anndi hara yiingo ngon no jeyaa e shirku. Naam. Awa, on jaaraama, ɗo faamike moƴƴa. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Naam. Haray ɗo men udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo email. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ustaade no jenti on ɗon. Ok, assalamu aleykum, ustaade. On jaaraama. Wa aleykum salam. On jaaraama, nala toon. Eyi, jam to, alhamdulillah. Eyi, honno lam fala landaade ɗo, wano yoɓitoowo ñamaale suumayee. Jooni non ɗen hara ko ɓaa fewndo ni on tigi no yoɓitude ko ñawlino suumayee rowani kon. Mi alaa continude ko yoɓitugol ɗen hannde fof to wano balɗe yoɓita kadi ñande waawi o yoɓita. Jooni non en hannde mi hoori en janngo miɗo faalaa fowtaade ɓaa ɓe nayi juma on tun hooretaake. Haray ko lanndagol fii ɗum ɗon, so tawi miɗo waawi fowtaade janngo ɓaa ko asewe, so tawi mi continue o hoorugol ngol. Maanaa on hoorno hannde? Mi faami hannde on hoorno. Hii, hannde mi hoorno. Ɓaa hannde ko juma. Hii, hannde mi hoorno. Aywa. Hii, jooni non miɗo faalaari fowtaade janngo on, fii janngo asewe on. Tawi non miɗo duwa fowtaade janngo si mi kontinay, ɓaa ɓe innay juma on tun hooretaake. Voilà, jooni ɗoo menen kadi haray ko ɗum ɗon ɓa Allah waɗi ko lanndagol ɗum ɗon. Ganndal. Allah waɗi hiɗon gelino ganndal ɗon wonde ma juma tun, Nelaaɗo maaki wata juma tun hoore, sabu maaki wata ñande julde hoore. Jooni non no anndaa juma ko juldeere julɓe ɓen. On gelike? Ala, jooni non si tawii haray nganto ko alta janngo muɗum, yo jogindir juma e asewe, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Jogindiron juma e asewe on, hara ñande anniiɗon on hooroyay wootere on, hara na jumaare nden ɓuri. Ah, ok, awa. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Awa, alam. Awa. Ok, na ella, on jaaraama fota. On jaaraama. Naam. Naam, lan udditande awa hikki ɓen ɗon kadi. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatude ɓe kadi email maaketeeɓe Mariam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hay, assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lanndal an ngal ɗon haray, si tawii hara sonnaajo mo faalaa okkitirgol nii conci makko ɗin, wano bagiiji nii, hara ko wano miñiraaɓe makko quand même, maa wano yimɓe tampuɓe ton nii. Kono hara non kanko emo waɗi conci Islam, hara mo waɗi, hara kanko mo watti conci Islam, haray so wattoto kanko ɗin bagiiji ɗon, hara o yaltintintaa ka yaasi, haray mo waɗi sufuru arɗo haa ka leydi. Haray non lanndal an ngal ko si haray ɗum non hino daganoo baare ɓen ɓe okkoyta ɗon, haray ɓen non kamɓe ɓe naa no ɓe wattorta. Naam, haray wonɗo mo jonde ko ño'aa ka, ko ño'aaka? O haray ko ko ño'aa, haray wa. Si jooni haray si tawi on ɗon kanko haray so a jonni ɗum ko haray ko no ko wattorta. Na, si jooni haray si tawi ɓay diina kan alaa e ardaali e ɓitteende, si tawi haray concol ngol no ño'aa, kono ko tawata si o wattike ngol o surroto kadi kanko kadi hay si goɗɗum ngol dewtaake, kono haray concol ngol no surra mo, haray okkugol mo ngol hinaa ella, kono si tawi haray concol ngol e hoore mum, si goɗɗum ngol dewtaaka hoore mum, haray surrataa mo, haray ko ɗum ɗon woni, taw on tigi yiɗan siɗɗo mum ko yiɗanaa hoore mum ko. Ɓay haray on tigi onon suɓike wondema, so wattike ngol o watta e goɗɗum ngol e hoore mum, ko imma ko anngal timmugol maggol on, maa o ko yaylugol maggol on. Hara tawata ɓe jonno ɗon ɓe nde tanƴini waɗira e non, awa si wonaa ɗum ɗon hay so on okkitiraali e ɓen ton, fii wata kamɓe kadi ɓe waɗa ɗum ɗon wona ko on walli, ko wiyetee kon, feññingol ɓanndu suddiiɗo. Ɓay ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki wondema haray suddiiɗo ko yo, ko Qur'aana on nde yamiri en wondema haray sonnaajo ko yo ƴettu conci makko timmuɗi ɗin. O haray ko conci timmuɗi, conci janɗuɗi, hara ko wulere nii e dolokke timmuɗo, haray naa conci peppetoy, haray ko conci timmuɗi tigi, ko woni haray no cuɗa, haray ko no, haray no pikka nii, haray no ɗuman nii. Ɗum ɗon hinaa ella haray o. Yaasi. Ɗum haray naa ella ɓay haray ko honno wiyantee lan ko moƴƴere waɗan ɗon ɓe. Kamɓe kañum kan no gasa e nder ɗum ɗon, inchallah, haray ɓay tun haray conci ɗin hino surri ɓe. Haray waaway ñande ko kamɓe kadi ɓe waaway tawi yi'oyde goɗɗum goo ɓe inna ɓe wattu hoore muɗum ɗon haa ñande tuma ɓe heɓi iman sifa mo heɓuɗon o, wo ɓay si naa ɗum wonde haray, buy haray conci sifa ɗin ɗon kañum kadi no hino yiɗi wattoragol wi'a ko ɗum ɗo welata ɗum sonnaaɓe ɓen. Kono si tawi on tigi Allah okki ɗum imanaagal hino janngude faami wondema haray concol hinaa cuɗol ngol, hinaa ngol cuɗaare mum tawata kañum tigi, pooɗay gorko e attention gorko e muɗum wondema ko ngol ɗo woni ko ɓe haɗa. Kamɓe kadi janngo janngo ɓe waaway pottoyaade muɗum. Si tawi haray concol ngol no ño'i moƴƴi, haray min miɗo wi'a la baasa, inchallah. Ok, awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, lan udditande awa hikki ɓen ɗon kadi, inchallah. Ko 7269. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. On jaaraama, na alaa toon, Ustaz en no jokki. Awa, assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, na alaa toon, ko lanndagol on ɗon, mi yi'ay ga julde woɓɓe, si woni waɗaama ɓe ga sujuudu, si ɓe sujji, nde ɓe immoo, ɓe jottoto ɗon seeɗa, si ɓe immoo. Woɓɓe kañum kadi waɗa e sujuudu on tun immoo. Ko honno e muuɗum woni haray no Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗiraynoo non? Ko honno e mum woni haray ko defte ɗen ɓangini, haray ɗon humpiti, tawi on faamii lanndal ngal? Jottagol ngol haray ko honto ɓe woni waɗde ka, honto e jottagol ngol? No hara wanaa ga tayya, maa ɗuma ko maanaa mude waawi wiide ga darnde arane, si ɓe sujjoyi darnde aranere, mais hara wanaa jooɗete tayyee ɗen, hinaa ɗimmere nden, wanaa ga salminde, hara ko hakkunde, si ko fanaa wi'en ko aranere nden e tammere nden. Maanaa muɗum si ɓe sujji, ɓe jottoto ɗon mo wattani yila, ɓe jottoto gokkun, si ɓe immitoo. Woɓɓe non, ɓa iway gaynay sujuudu on tun, immoo. Ko ɗum ɗon woni haray lanndal ngal, so tawi on faami. Mi faami, mi faami. Haray waɗugol ɗum ɗon ngol hinaa ko bonnata e julde nden, ko sunna e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray mo waɗi no moƴƴi, kono no woodi nokkeeli goo tawata an si a waɗi ka jottotoɗaa ɗon e ɓaawo ɓe kañum ko anndi ko ya immoto direct, no gasa jooɗo jooto tun ɓe sikka a falji ɓe, ama tawide subhanallah. Donc si tawi adday sifa on e causugol problème ɓaawo ɓen tawata hinaa ka ɓe anndi. Haray waɗugol ka ɓe anndiri ɗon ɓuri e moƴƴirde e dii waɗugol ko addata balbala e julde nden, sabu bonnataa e julde nden kañum kadi si a waɗaali ɗum ɗon. Si a waɗi non hino moƴƴi, ko sunna kadi. Merci, albarka, on njaaraama. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Allahumma amin. Naam, lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam. Ɓe numéro mum sakkitori ko 44 84. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on njaaraama de. On njaaraama, na alaa toon? Jam tun, na alaa toon, Hajja en? Alhamdulillah, Oustaz en no jenti on ɗo. Awa. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa. Honno min ko mi faalaa lanndagol ɗo ko fii, honno fii affaire ka julde, fii téléphone ji ɗin, ko on tigi arrestirta ɗon, ko fii noddingol ngol, wona wagu toon ni, so on tigi yehi ka golle. Hara non, honno wiyantee lan, ɓay mi anndaa si tawii ɓe inna si fuɗɗike noddinde, hara duwaaka kuppude, wona ko noddinta ɗon kon si wagu toon yonii. Jooni non hara yimɓe ɓen ka golle ton, hara yimɓe no ɗon, fuɗɗoo non noddingol tun, e kuppa, maa ɗum wona ka métroji si ɗa artude, honno hara wona alansara honno heewude maa ɗuma. Noddina non hara ka yimɓe ɗon, fuɗɗoo noddingol tun kuppa. Est-ce que hara on tigi no haani kuppugol kaa ko yo ittu ka hakkunde yimɓe ɗon fii wota noddi? Naam. On jaaraama tigi tigi, on weltanaama lanndal ngal. Haray ko woni ko mi yamirta hoore am, yamira kala heɗiiɗo e telemma o baŋŋe ɗon. Haray anngal waɗugol on noddinaandu ka téléphone ɓuri moƴƴude dii waɗugol ngol ton. Fii honɗun non? To noddinaandu ko huunde teddunde. Ko waɗiraa ko yo noddin, ko fewndo ka tawata ko noddirɗum julɓe ɓen yo ɓe ar ɓe juula. Hinaa, woɓɓe no waɗira noddinaandu fayda haray ko téléphone nootora e téléphone. Ɓe o wi'a Allahu akbar, ka wiyata Allahu kuppa ɗon nootoɗaa, ɗum haray no hersini, no hulɓini ka Allah subhanahu wa taala e kuppu innde Allah nden. Jooni non, ɓay haray tentinii e wonɗo e ɗee ɗoo leyɗe, hiɗen anndi ka noddinta ɗon hinaa ka tawata ko plein ko julɓe tun woni, sako hara ɓe weltori noddinaandu ndun. Naam. Hara yo on tigi waɗu ko anndintinta mo juulugol tun, hara ko sonnata ɓuri moƴƴude dii waɗugol noddinaandu ndun ka téléphone. Waɗu non, waɗuɓe ɗii piiji ɗoo, hinaa wonde ko faandude wallugol en enen julɓe ɓen waɗirta, ko mokkagol en. Parce que o yi'a jooni nokkeeli goo si noddinaama hara ko, si a wi'i Allahu akbar, hara ko wonɓe ɗon ɓe fof ko yo maƴƴu ndaarondira e hula. Donc a sikka ma haray ko goɗɗum rondiɗaa an. Donc ma wi'ugol waɗooɓe Allahu akbar ɓen ko problème memminta. Naam. Welike? Naam. Jooni non haa nde ɗum noddoto, fuɗɗoto noddinte ɗon na a heɓa heɗotooɗo. Ɓe inni wo janngu deftere maaɗa nden ka heɗeteeɗo. Si naa ɗum si nde seekaama ka woni sabu nde seeka. Naam. Donc haray anngal waɗugol ngol noddinaandu ka téléphone ɓuri moƴƴude dii o waɗugol. Min haray ko ɗum ɗon woni ko mi yamirta kala heɗiiɗo e muɗum e tawɗo waawi waɗde façon goɗɗum goo ko anndintinta mo tun waɗude juulugol ngol yoni. Naam. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude dii waɗugol noddinaandu. Awa, naam. Wa billahi tawfiq. Awa. Naam. Awa, on jaaraama buy, Allah hokku on baraaji ɗin. Allahumma amin. Naam, ndan udditande ɗo e hikkiiɓe ɗo. Ɓe naatirɓe email maaketeeɓe Ibrahima Bari. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, on jaaraama. Ii, hara ko maakiti ko on tigi waɗi ton kon kaa ko bitikaaji ɗin o jeyi? Ko ittugol askal e maakiti on ko on tigi waɗi ton ko marché no bitiki dal haana ittireede askal si ko kaalis on ittitee. Aha, ok. Si tawi mi faami haray maakiti ko on tigi waɗi nder ton kon, ko ɗum on tigi calculta no soodiri non. O wattida e mbuuɗi espèce ko o jogii kon. O calcula non o itta asakal muɗum o maakiti on no soodira non. Haray ko ɗum ɗon o calculta ko jelu hawri ko soodaa kon, o calcula fof, o winda fof, o totalisa, o wattida e mbuuɗi espèce ko o jogii kon. O itta asakal on. Asakal ko faandi ɗon ko jakka wona? Eyi, jakka. Naam, haray ko non o ittirta si tawi ko ɗum woni lanndal mooɗon ngal. D'accord, ɗimmal ngal ko fodde ke telen juulugol ngol ɓayri waqutu yonay tawa hiɗa gollude walla nde wonde tawa ñallal ngal ko heɓata wonde feere ka maa ko waqutu gooto maa waqutuuji ɗiɗi tawata ma ka maa. Est-ce que haray no dagii si on tigi jippike ko ukkindira waqutuuji ɗi juulaali ɗin fof juula ɗi? Ɓayri si tawi woni ko a liggotooɗo bimbi haa ñalorma jippo, yaha kadi kiikiiɗe haa jemma jippo, fayda a ɗum juulata ka maa, fanaa tawa hiɗa liggaade, jippoɗaa, donc alansara tawata ma ka maa futuro, tawa ena tiye geeƴe fof hiɗa gollude, so jippoyɗaa jemma. Donc haray on tigi no luttude ukkindira ko waqutuuji ɗi juulaali ɗin fof juula ɗi. Naam. Ok, o anndi ɗon haray ko waɗi ko weltanaama lande ɗe, parce que ko lande tentini enen wonɓe ɗee ɗoo leyɗe gaa. Ko tawata ko en fof hiɗen ukki e muɗum, kala siñuɗo contrat ɗo no gollude wondema tigi tigi on haray ko ɗum woni, haray ko sifa on waktuuji ɗon o heɓata ko juulugol fof, en gros hawtindira fof, tawata e golle waawata juulde. Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Donc haray noon ɗe lannde ko lanndanooɗe, ko lanndaama ɗo ko heewi, ɓurɓe en alluuje e karamokooɓe meɗen, doctoraaɓe lanndaama e muɗum, haray hay gooto alaa ko daginani en ɗo wondema awa haray ɓayɗa gollude. Wondema haray sa arti hawtinde waktuuji ɗin fof juula. Parce que ko huunde nde tawata en jeyaa, min mi jeyaa, on jeyaa, mawɓe men jeyaa. Ko Allah jeyi, o wi'i, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." O wi'i kanko Allah subhanahu wa ta'ala, julde nden ko farlaa ɗum e dow julɓe ɓen, waɗanaa ɗum lajal kadi ko fewndo ka juuletee ɗon. Donc waktuuji ɗi hawtondirteeɗi ɗin, si ɓe inni fanaa e alansara, ɗi ko ñalawma jeyaa, futuro e geeƴe ko ka jemma jeyaa. Jooni non si on ti ƴetti waktuuji ñalawma hawtondiro e jemma, inni jooni si mi arti fof miɗo juulude. En inata e sella, yo Allah taw hara Allah jaɓanii en, kono haray hinaa ɗum ɗo woni ko l'islam on yamiri en kon. Haray ko wi'aa ko yen juulu waktuuji ɗi fewndo majji on. Donc haray siñugol contrat, nde ɗen siña contrat hakkunde men e patron wondema ɗen gollande mo, si tawii en suusaano wolande patron ɓe ɓen wondema enen kadi ko en julɓe, haray de si waktuuji meɗen ɗin yonii yo ɓe accan en juulen, ɓay haray no gasa ƴettataama salligagol ngel ɗum an fof ɓurataa 10 minutes. Wi'en ɓe hay si ko ka mbuuɗi meɗen awa yo ɓe taƴu, ɓe taƴan en e 30 minutes, maa ɗi waktu, si waktuuji ɗiɗi juuleten ɗon en inni ɓe ɗen faala 20 minutes. Tawa ɓe jaɓanayno ɗum ɗon signen contrat hewr ɗum ɗon hara si waktu yoni en juulay. Ko ɗum ɗo ɓurno en moƴƴande enen julɓe ɓen. Kono si naa ɗum contrat mo signuɗen enen e Allah on, fewndo ka wonnoɗen arwahul ka wonki ben men e Adama, Allah subhanahu wa ta'ala landino, "Alastu bi rabbikum?" O landino en fuu, fow hari wonkiiji mun no ɗon nde ñande wi'ɗen bala. Allah menen dey meɗen seedi ko a woni jeyɗo amen. Donc kala no seedinooɗo ɗum ɗo wondema ko Allah jeyi ɗum, ko an donc ça fait sa seedi ko Allah jeyi ma ko kanko rewata. Donc on contrat ɗum acciɗen siñude, si siñanɗen patron jo goɗɗo goo nawnoowo maaya sifa meɗen mo jawdi mum lannata, siñanɗen on wondema awa hiɗen faala mo gollande e hoore ko golleten kon, ko en julɓe kono en yetanooki mo, en siñalaali mo, en juulay. Donc waktuuji heewa juulgol tawa en suusataa juulgol tawa ko e mooɓindiro e juulen. Donc haray ɗo si en inni en mooɓindiro en no waɗu en ka suudu, min Ousmane mi waawataa daginde, mi anndaali goɗɗo goo kadi waawɗo daginde. Haray no mettani en fii muraadu moƴƴuru ka tawata en waawa e jaabaade ɗen question ji ɗon. Haray ɓurɓe en nganndude suusaali wiide wondema haray no sellira non, kono haray ittaqullaha mastata'tum, hulle Allah no taagira ɗon non. Haray heɓugol feere juuloy kañum kadi no ɓuri wiiɗo awa jooni ɓay ko maa tun mi golla jooni awa si tawi le mi juulata, si mi tawi le mi juulata awa kadi, e honno si tawi mi heɓata no mi juulira awa kadi mi acca ɗon few. Haray en wi'ay sinda o juulude kañum kadi o mooɓindira ɗon, si Allah yaafoyke jaɓi haray fa yettude, fa biha wa ni'ma, si Allah jaɓaali ɗum haray en wata wiide ko non enen en daginanno on tigi yo mooɓindir ɗo o juula. Ngel ke. Eyi, mi gel ke. Non, ko en fof wonɗen e muɗum, haray hinaa senngo mon onon tun. Waɗi mbuuliiji ɗum kay no heewi ɗo, te haray ko lanndal sakkitoral ngal jonnaymi ngal, ko fii jumaaje ɗen ɓayri, si jumaaje ɗen tawi woni hiɗa liggaade, si haray lislaamu no okki on tigi, si waawaali taweede jumaaje heewɗe hikkondirde, walla si tawi woni ella mum no woodi. Haray juma hino wi'a si ɗuuɗi haa wata taw jumaaje tati feƴƴuɗe a juulaali. Jumaare wootere si feƴƴiri neɗɗo yo anndu o heɓay nukta tun toɓɓum ɓalehun ka ɓernde. Si feƴƴi ɗimmere nden o juulaali haa tataɓun ɗun woni juulaali ɓe inni wo ko raana ala qalbihi. Bi maanaa wiyetaake haray o yalti lislaam kono haray o heɓi toɓɓum ɓalehun ka ɓernde. Haray non ka goɗɗo heɓi toɓɓum ɓalehun ka jalbi ɗon tawi ko jalbi kon fuɗɗike ɓawlude o hannde kadi yahoya haa tawata hannde kadi naa juma on tun o accitoyta o accitoya waktuuji ɗin. Ko ɗum waɗi haray julde juma wonande julɗo gorko hellifaaɗo, tawa haray ko ko waɗɗi e dow makko yo juulu juma on, yo taw o heɓay e nder golle makko ɗen waktuuji ɗi juma ɗi o waawata juulde, inchallah. Si tawi o waawaali hewtude e juulde e juma on, o moy awa hara so gayni o waawa juulde waktu makko fanaa on. Kono hara wata wonu e nder lewru ndu fof o heɓata juma haray wootere kanko. Haray no hulɓini. Yo, vraiment on jaaraama, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude, ko ɗum ɗo wonno ko lanndotoomi hannde. Ah, barakallahu fiikum, onon kadi Allah winndana on baraaji. Naam. Hara lan udditande hikki ɓen ɗo woɓɓe no waɗde *6 ɗo, mi anndaa si ɓe faamaali woni hara ɓe yaltude soono kala si woti waɗi laabi ɗiɗi o yaltay. Ɗon waawi waɗutude. Udditande ɓe naatirɓe ɗo numéro hara ko privé, numéro anonyme. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A Oustaz en no jenti on ɗon. Awa, assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Haray min lambar ɗon lanndal. Naam. Ko yowiti hara ko tuubugol ko Allah subhanahu wa ta'ala. O wano si on tigiri waɗi ni hara ko ɗuma bone ni, kono hara on tigiri tuubiino, kono tuma ɓe no annditi fii makko. Haray toujours on tigiri tuuba e rutto kadi ko makko, haray ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Oɗo haray ko holli ko wonde ma oɗo ko neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi e muɗum, sabu ɓe inni wo siɗa anndutude, wo anndutugol mayde, hino no tindina goɗɗo yo gollu ko moƴƴi. Anndutugol bone mo o waɗi kañum kadi, o ɓurta tuubude, o rutto ka Allah, haray ko e maande yiɗeede makko ka Allah. Parce que si naa ɗum, si goɗɗo no yejjiti bone no waɗi, kanko ñande o, haray mo weltii tun, mo sikka wonde ma e fus alaa ko o bonni. Kono haray naa wonde haray ko ko boni o waɗi, naa wonde haray ko ko boni woni si mo anndutude ɗum ɗon. So annditi, tuma o annditi kala o tuubi, o ruttike ka Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, haray ko ko moƴƴere wonande mo. Ɓe inni wondema Allah Subhaanahu wa Taala on hino fonta junngo mun jemma, fii yo jaɓan bonnunooɗo ñalawma, yo tuubu jemma. Mo fonta junngo makko ngal ñalawma, fii bonnuɗo jemma, yo tuubu ñalawma, o jaɓana mo. Donc, si tawii goɗɗo wonii no boneeji, o annditi, o tuubi, o torike Allah, o tuubi, o ruttike Allah Subhaanahu wa Taala, wonoyi kadi haa o annditoyi fii mun, ko yo tuubu, o rutto ka Allah, naa wonde anndutugol ngol ɗon haray ko jeyaa ɗum e ko boni kadi. Sabu non ɓernde nden ko juuɗe Allah Subhaanahu wa Taala woni, ɗum ko faala yejjintinde on tigi, o yejjita ko anndintin ma, o anndite. Haray naa bone. Awa. Jooni non, si tawii non hara on tigiri yeggitu ni, waɗi ko boni ni, yilto non kadi hara, kono tuubiino, kono on tigiri yeggita ko boni woni, wano hara ko wowlugol konnguɗi ni, jooni kono on tigi yiltito kadi wolangol konngol ɗon, anndita non jooni, ko na konngol moƴƴungol ngol on tigi duwano wowlugol kadi tuuba rutto kadi haa ko Allah. Ɗum ɗon kadi o jaɓitay hara? O jaɓay. Allah wi'i won fanniiɗen tuubude rutto ka makko. Wo sinndanaano o taguno en kon bonnuɗen tuubuɗen ka ruttuɗen ka makko. Haray no ittani en ka leydi o adda woɓɓe goo, ko parce que ko en banii Aadama, ko en feƴƴaali faljugol, en feƴƴaali yejjitugol. Ko wonti wata on tigi tewo, kono si on tigi waɗi, o tuubi, o ruttike hannde, janngo kadi fii o yejjiti, o waɗi ɗum kañum kadi, o tuubi, o ruttike, hatta Allah subhanahu wa taala jaɓana mo. Ko tewagol ngol woni ko Allah subhanahu woni faalaaka. O wi'i ko mo jaɓana tuubuɓe ɓen bonnunooɓe saanga ɓe anndaa, ko hinaa bonnugol haa gayna, wi'a mi tuubi hannde, janngo kadi tewo parce que waɗa on bone ɗon, ko ɗum ɗon woni o yaafotaako. Kono amma ɗum ɗa, inchallah, heɗen tori Allah subhanahu wa taala, o wi'i hay si bakkatuuji men ɗi foti e maayo ngon, sen tuubi e ruttike ka makko, o yaafanto en. Si tawi non on tuubugol rutto ɗon tuma be hara ko problème gooto, kono hara na faandunde on, hara na e faandunde on tigiri, ko seytaane foolata on tigiri haa on tigi watta ɗum ɗon kadi, kono si on tigiri waɗi on bone ɗon kadi, yiltoto tuuba kadi. Kono hara non haanugol ɗo ko yawagol Allah ni, kono on anndi tu goɗɗo si seytini goɗɗum, on tigi waɗay ko haanaa waɗeede, kono hara non tuubiino kadi, yilto kadi on tigi tuubita kadi e mum. Ko yo on tigi tuubu kadi, fahin rutto ka Allah, Allah subhanahu wa taala jaɓanay mo kadi. Kadi seytaane on kadi lekki muɗum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si goɗɗo e mooɗon, goɗɗo arno ka Nelaaɗo, inni Nelaaɗo wasiyo lan, waajo lan. Nelaaɗo maakani mo, "La taghdab, wata seytin." Neɗɗo so heewaali seytinde, o wowlataa ko mettata, ko boni. Kono si woni haa seytini, ko yaa wi kadi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Ɗon no gasa waawonde de zahra a hewtetaake kon ko e bonitoygol kon ko bonnunoɗaa. Si tawii a waɗi isti'aza, iwaali, te ɗa darinoo, ɓe inni ko yaa jooɗo. Si ɗa jooɗinoo iwaali, ko yaa waalo. Si a waalike iwaali, ko yaa salligo. Wo sabu seytaane ko immorde e yiite ngen, e on no, e salligi on ko immorde e ndiyan ɗan. Donc yiite ngen, e ndiyan ɗan ñifay ɗannina yiite ngen. Wa billahi tawfiq. Awa, on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Assalamu aleykum. Naam, lan udditande hikkiiɓe ɗo. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo, numéro no sakkitori 62 77. Allo, assalamu aleykum, Ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Acce hakke, ko lanndal mi faalaa waɗde ɗon, ko si waɗa ɗo huɗo ni, jooni no huɗo moƴƴa moƴƴa, o no waɗata huunde. Jooni non, o yewtida e woɓɓe goo haa tawa ko maa o waɗa ko huɗi kon, kono no haray o gerdata ɓaa hara o lanni huɗaade. Si tawii ko ko huɗinoo kon, ko ko moƴƴi duwaa waɗeede? Ko ko moƴƴi. Haray ko yo waɗu, o waɗa kaffaara. Si tawii naa ko moƴƴunoo kan, ɓe inni ko yo waɗu ko moƴƴi kon, ɓe si ɓe inni wota goɗɗo huɗo, ko mo huɗike ko waɗata ko moƴƴi, o yi'i ko moƴƴi ko waɗetee kon, ko yo waɗu ko moƴƴi kon, naa yo terto, yo wontu e huɗaare nden ɗon. O acca ko huɗi ɗon, o inna o waɗata hay fii kala ko moƴƴi. Si tawii ko moƴƴi ko yo accu ko huɗi ɗon, ko o waɗa ko moƴƴi kon. Ko on woni ñaa kaffaara o? Naam? Ok. O maaki fii kaffaara o, mi faamaali ɗon moƴƴa. Kaffaara on? Si on tigi huɗike, ko honno o watta haray kaffaara on? Kaffaara on ko ndaaru ko no winndi ka deftere Allah subhanahu wa ta'ala, wondema huɗagol kaffaara ne, no mari ñaawoore muuɗum. Ko on tigi duwaa waɗde. Yaafo ɗon hara min, mi ɗaɓɓiti e aaya on ɗo, jooni woɓɓe goo lanndal ngal ɗo kene, haa mi yiyana on aaya ɗo kene, nan? Awa. Kala yewti fii muuɗum ɗum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaas, o cakkere ko lanndal on tigi marɗo. On tigi tawino man, parce que on tigi tawino wonduno no jogo ɗo. Kono vraiment on tigi hannde kadi mi sikki, kono vraiment ko e dewgal ngal on tigi faala hannde kadi, managol quoi, ko e dewgal ngal faala on tigi humude hakkunde amen. Kono ɗo, vraiment, Vraiment, gon kan de, kamen bunidaali ɗum ɗon kan, on faami. Kono, nan nani ɓe no wiya so on bunidi, on wata humpol dewgal ngal. Kono est-ce que ɗo hawri hannde kadi men bunidaali? Tawi Naam, jooni non ko mi faamaali ko honɓe no woni, ko honɗum woni faale mon on tigi tigi, mi faamaali. Faale on ko fii dewgal ngal. Tawi dewgal ngal selli hakkunde amen, si tawi men bonidaali. Ah, on wondi, on bonidaali? Naam. E, jooni non haray ko humooɓe dewgal ngal, mi sikko waliyuɓe no wuuri ka? Naam? Waliyuɓe ɓen, waliyuɓe mooɗon ɓen e waliyuɓe maɓɓe kanko sonnaajo on no wuuri ɓe fow. Waawa ɓe fow no wuuri, fow no wuuri. Voilà, jooni non ko ɓen ɗon on anndi si ɓen ɗon jaɓaali. Haray woodi kamɓe ko laaɓanaali ɓe, on anndi ɓen ndiyan laaɓuɗan mettaa yarde. Jooni ko onon wawata ɓe ɓannginande wondema haray ko ko laaɓi woni hakkunde mon onon e makko. Si ɓen ɗon yi'oyi wondema haray ko ko laaɓi, kamɓe ɓe waawi humande on. Si tawi ɓe yi'aali ko laaɓi, haray en alaa menen ustaas ɓe men maraaɗo, haray ko men waawata yewtude. Parce que ko Allah subhanahu wa taala anndi ko wonɗo yewtude ko naami. Haray non ɓe innay wondugol, anndi ɓe innay wo piiji ɗiɗi, yaa geru ɗi laaɓa, jawdi maaɗa ndin e ɓeynguure maaɗa nden. Sonnaajo mo jombataa on, si tawii hutaare wonii hakkunde mon gila ka début, an tigi hara ɗa anndi hay ɓe fewtintaa ɓen no gasa, ɓe innay ɓe, "A, moodi ma an tigi a inni moodi mi sikka si mi fewtinii ɓe, ɓe jaɓay." Haray pottito ɗon ƴettaa ka tawɗaa, si a ƴetti fow wallete ɗon, ƴettiraa ɗon. Albarka, yo Allah ɓuru moƴƴude. Amin. E, naam, ɓe maaketeeɓe Muktar Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ɓe ƴenti on ɗo. Ustaz, min question an on ko par rapport e o affaire salligagol. Wanɗo jooni si o tigi salligike haa gayni ƴetti kadi serviette, fitti on no ɓanndu mun woni tere ko salligol, ko woni koyɗen e juuɗɗen fof haa yoori kadi. Ɗum non haray honno Islaamu fii ɗum no kawti du'a ka fittugol battane salligi on? Ah, o wayi haray fof bonnataa. Si on tigi acci ɗon ɓuri moƴƴude, kono non haray fof bonnataa. Kono si tawi ko wano marɗo problème fii mum ma wano koyɗe ɗen, wano woɓɓe hara no mari barmeeji e koyɗe ɗen, tawa si ndiyan ɗan woni ton kadi ɓurta e ɗum annaade barme on, haray si on tigi fittina ella. Yo, awa, gasi, on jarama, jazakumullahu khairan. Wa salam. E, naam, assalamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗo email ko Khadija Diallo. Wa aleykum salam rahmatullahi. Hajja, na laaɓi ton? Jam tan, alhamdulillah. Naam, assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaatu salar mi landana ko yoɓiti e fii salligi. Mi faala humpitaade wano mo salliganike innen juulugol sunnaaji ɗe wano innen ka salatul duha. O ti si salligike ɗon hara mo wondi e on salligi haa fana. Himo waawi juulde kande mo ɗo salligoo fii sunna ko maa o anniyoo wondema mo anniyoto fii kadi farilla on si tawoyii mo e wondi, mo wondi e on salligi. Ka haray o didina waɗgol anniye. Naam, salligi on ka o salligi ɗon wondema ko fii dewal woni waɗde, ɗum ɗon yonii mo. Hay si tawii salligi on bonoyaali ɗo waktu fana on heewoyi, tawi mo salligi mo salligoranno on waktu ɗon. Haray mo waawi juldude e muɗum ella o alaa, ko si tawii tun haray mo joginoo haaju e salligoyagol maa mo joginoo haaju e takkitoyagol. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki, wata goɗɗo juulu himo duñindira piiji ɗiɗi e makko, bawle e ko e hurgol njanno ngon. Si ɗum ɗon no sonjude mo, haray ko yo yahu itta ɗum ɗon, o ara o salligoo juula, tawde mo juula julde makko nden no woni tranquille. Kono si wonaa ɗum, haray salligi on hino yoni. Laawol kisal ko Jaarama, albarka. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email numéro no sakkitori ko 0732. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ay, no jenti on ɗo. Ah, Ustaas en haray jaaraama, men nani yewtere mon nde, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Allah lontin ɗum ɗo ka jiidi mo, onon kadi yo Allah hokkor on ko lonto on ka jiidi mooɗon. Amin, amin. Hara min ko woni lanndal an ngal, miɗo faalaa anndude ko honɗum woni wareefu mawɓe, wano menen wonɓe e leyɗe occidentaux ga e fayɓe mum ɓen. Parce que a yiyay ɗo fayɓe tawa ko julɓe, ko ɓiɓɓe julɓe, kono tawa sa yii ɓe tawa na non faaliraɗaa. Naam. Goɗɗum hara jiwɓe no ton, hara ɓe yiɗaa jombeede, yiyaa kadi fayɓe kadi worɓe, hara kamɓe kadi ɓe yiɗaa jombugol. Sa wowlii, je vais faire ma vie. Jooni, mawɓe ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen kadi wonde hara woɓɓe ɓen no yiɗi ƴettugol ɓiɓɓe mum rewɓe ɓen, okkitira yimɓe ɓe tawata wanaa julɓe. Naam. Haray ko ɗum woni lanndal an ngal. Lanndino lanndal maatingal en e fow. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on newnan en ɗum waawa sansude. Haray ko adii kon ko yamirten, yamondirten enen tawɓe ko e ɗee ɗoo leyɗe wuurɗen sifa ɗum ɗon, ko yo Allah subhanahu wa ta'ala taw hara o ƴettitay en, tawa ko en alhaali ɗon wonɗen, sinaa ɗum haray no hulɓini, sabu non o landinoke en wondema, "Alam takun ardullahi wasi'a?" Est-ce que leydi Allah ndin ndi yaaja? Si en tawino en waawataa ne'ude ɓiɓɓe ɓen e ndii leydi ɗoo, ko eɗen ɓurno e moƴƴande, ɓay haray ko diina meɗen kan reeneten, hinaa fii faale jawdi ndin tun wonɗen ardinde yeeso, ko si tawi haray diina meɗen kan e ɓiɓɓe men ɓen waaway en hisande e muuɗum, tawata ɓe wuura e dow diina kan, si wuuren e ɗee leyɗe ɗoo. Si tawi ɗum ɗon marsataa no, haray ko en howtu ka leyɗe ka tanƴiniɗen en waawa wuurde e ɓiɓɓe meɗen ɓen ɗon, hara hinaa sifa ɗii ɗoo konnguɗi woni ko ɓe jaabotoo en, tawa gorko yiɗaa jombude, jiwo yiɗaa ka jombeede. Ɗum haray no hulɓinani muraadu moƴƴuru, ko yo Allah subhanahu wa ta'ala faabo en. Haray kadi ƴettugol ɓiɗɗo muuɗum okkitira mo wonaa julɗo, haray wonɗo waɗde ɗum ɗon yo hulu Allah, sabu yo anndu haray o waɗii ko Lislaamu yamira. Yamiraaka yo ɓiɗɗo debbo julɗo ƴette okke mo wonaa julɗo. Haray mo waɗi ɗum ɗon ko kanko sottani hoore makko yiite ngen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Tawde si ɓen ɗon maydi e dow ɗum ɗon, hay si ɓe sunnoyaama dow an waɗno wonɗo sabu kañum kadi Allah subhanahu wa ta'ala tawnoyta e ɗen lette ɗon. Sabu non haray hinaa ko dagil wonɗen ko waɗuɗen ɗon. Awa, haray on jaaraama, yo Allah yoɓ ɓure. Haray ko ɓuri en moƴƴande ko en toro Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en sifa ɗum ɗon, wurten ɓiɓɓe ɓen gila ka woni law ɗum ne en ɓe hollen ɓe diina kan ɓe jannga, tawata si woni ɓe njanɗidi e faamugol fii Allah subhanahu wa ta'ala on, haray ɗum ɗon no ka ɓerɗe maɓɓe, no gasa ɓe waata en fooloyde ɗon. Kono si tawii gila ka ɓe woni paykoy, ɓe anndinaaka, ɓe ndaaranaama tun conci fotuɗi, ɓe ɓornaama, kala sport mo ɓe lanndii en, en yoɓanay ɓe fii muuɗum, wi'en en ronko yo ɓe feewu, haray ɗum ɗon no hulɓinani en, parce que haray ko enen dépense fii no ɓe ɓoylora. On jaaraama, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Amiin, ya Rabbi. Naam, wala udditande hikkiiɓe ɗon kadi. Non. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɓe Mariama. Salaamu aleykum, ko min kadi, aray lan mari ɗon kadi lanndal. Naam. Ustaas, en hay si tawi hara goɗɗo no janngude ɗi Qur'aan, ɓa ɓe innay haray ko yo on tigi ɗaɓɓu darorde. Jooni non si tawi hara hatonjini non immagol ɗon e ɗon, haray a waawi kupugol to si tawi hara ka tablette ni wonɗa janngude maa hara ko ka tablette maa ka téléphone ni, haray ɗa waawi kupugol ɗon tun, immoɗa waɗa ko waɗata ko, ngarta kadi tokkitoɗa ɗon ka haray ko maa tun heɓa darorde. Haray tentini si tawi ko ko woni urgence, haray tigi no waawi ndaarde darorde on, naawigol ko maa heɓa nisfu maa hijube ɗuma. Kala ka tawɗa aaya on no waawi daraade, o lannay. Ɗa waawi ɗaɓɓude aaya on ɗon, numéro makko on ka dari ɗon, daroɗa ɗon, inchallah, immoɗa kontina haaju ma on tentini si ko ko woni urgence, yiltitoɗa on tuma gayntoɗa. Ok, on jaaraama. Parce que si on tigi habbitike ɗon jooni, tawi ko ko feƴƴayno, honno, tawi ko ko wonoyayno lorra, sabu wano boobo ino fokkiti e yiite, ngayni ko tuma heɓuɗa darnde. Ma bunɗo no fokkituno unagol e koloyru, ɗum ɗo fof hiɗa wawnoo mo dandude, an wona sabu an a rentu ɗon. A waɗaali ɗum ɗo haray laawike, donc haray sinda ɗum a waɗoyde ɗum ɗon. E diyan ɗa kontina haa ka heɓoyɗa darnde o. Ok, awa, on jaaraama, on barka, Allah waɗ jodde aljanna. Amin. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email maaketeeɗe Ummu. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam? Naam, Ustaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, amin, ko mi naati tun ko anndintingol aaya mo wonɗon ko ɗaɓɓutude ko Maa'ida, aaya 89. Kalla la yu'akhidukum Allahu billaghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidukum bima aqadtum aymana. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum, aw kiswatuhum, aw tahriru raqabatin, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum, wahfadhu aymanakum, dhalika yubayyinu Allahu lakum, dhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Jazakumullahu khairan. Wallahi, Ustaz, yo Allah windan on baraaji ɗin. Aaya jelu, 80 e jelu? 89, Maa'ida. 89, naam. Aywa, jooni hajja en weltanike ɓen ustaas ɓe ɓe ɗon, haray aaya on ko non ɓe maakiri, mi yii mo. Naam, haray si tawi ɓe ka ligne, awa, si na ɗum naaton ɓe ka ligne, haray ƴeewton ɓe kon ɗum ustaas en maakanin ka aaya ɗon, inchallah. Naam, mi udditanii ɓe. Yo. Ok. On jenti men? Eyi, miɗo jenti. Aywa, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no wi'i en e Suratul Maa'ida, haray en weltanike ustaas en ɗo, yo Allah windan ɓe baraaji ɗin, ko annditi en ka Suratul Maa'ida. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wi'i, Allah nanngitirtaa on woondooje mooɗon ɗen, si tawii ko waɗi ton, yani woondoore hara ko welsindaare nii tun. Billaghwi e hoore meere nde fayi fii aymaani ka woondooje, walakin ko o nanngirta ton, walakin yu'akhizukum bima aqadtumul aymana. Ko ɗen ko fiɓuɗon e muɗum, wondooje muɗum, tawata hiɗon fiɓi ka goonga, ka goonga, hara ɗon fiɓi woni ko tigi tigi wonɗon wondude, wonɗon haa gaynon huunde nden, tawa ko ɗum ɗo tele hara ma waɗoyon nde. Allah wi'i haray kaffaara on, ko goo ñammina miskinaaɓe 10. Hakkunde e ñaametee ko marɗen kon. Si ko foññe ñaamataa, ko ɗum ñamminta. Si ko maaro ñaamataa, ko ɗum ñamminta. Maa ɗum holtingol ɓen ɗon 10 ɗon, maa ɗum rinɗingol daande, wo si tawi on tigi heɓaali ɗum ɗo fof, haray ko yo hooru balɗe 3. Awa, on jaaraama, Oustaz, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ɗum woni kaffaara on. Haray barakallahu fiikum, on kadi on weltanaama, e weltanii ko Oustaz ɓe anndintin ɓen aayon ɓe. Awa, albarka, Allah yoɓ on ko moƴƴi. Amin. On gelike ko on ɗum ti watta? Eyi, mi faami. On ɗum wi'ɗen? Haa ko ɗon ko yon tigi ñammi miskinɓe 10. O ñammina ɓe ko o ñaamata kon, maa o holtina ɓen ɗon 10, sinaa ɗum o rinɗina daande, sinaa ɗum o hoora balɗe 3. Eyo, a onon kadi janngo si ɓe landoyke ko onon jaaboton ngal ɗon. Awa, inchallah. Barakallahu fiikunna. Awa, on jaaraama, barka Allah yoɓ on ko moƴƴi. Amin. Awa, jooni haray ɓe ƴettanaaka ɓe, yo ɓe yaafo, inchallah, daroɗen waɗo ɓay haray niɓɓi. Awa, si Allah jaɓi, inchallah. Inchallah, haray on weltanaama non kadi, Allah wintan on baraaji ɗin, e nawrana en golle meɗen yeeso, waɗana en ɗe sabu Allah subhanahu wa ta'ala, waɗa aljanna geɓal meɗen. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa sallim. Aske, on jaaraama, Oustaz, onon kadi albarka buy, haray yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Haray min salmini ɓeynguure nden nde fof mayre ton. On jaaraama buy, min weltike fota non. Haray en podirma kadi, inchallah. Inchallah. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no anndirɗen non, hannde kadi ɗo wonɗen hattude, inchallah. Haray lan anndintina yontere hannde, haray ko docteur Tahiru kadi woni waɗande en question réponse, ɓe Senegaali ɓen, inchallah rahman. Haray en fof ɗen tora nde ñande kadi argol, haray ko 21 heures, ɓe maaki no gasa ko 21 heures 45. No jillindiri jooni e ɗuma on honno waqutuuji ɗin, haray no ɗumanni seeɗa. Kono inchallahu haray ko ko wowɗen naatude ɗon bi iznillah, yo Allah newnu tawna en. Haray kadi kala faalaaɗo ɓe sarsande inchallahu, haray ɗon waawi contactude men e numéro 00 44 79 83 28 17 16. Ɗum woni 00 44 79 83 28 17 16. Haray ko on ɗon numéro, inchallah, haray contactoto on kala faalaaɗo sarsande ɓe, inchallah. Haray on weltanaama, on du'anaama, en torike Allah, yo Allah lanɗo on weltano en fof meɗen, tummindira en fof meɗen ka Jannatul Firdawsil A'la. Haray men salmini on nokku kala ko wonɗon, onon e ɓeynguure mon nden on fof mooɗon. Haray yo Allah lanɗo on okku en waalugol e jam. Haray men inni on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.